Tubahaye mwaramutse namwiriwe, bakunzi b'ibiganiro vya Manake Burundi TV. Tongera tubaha n'ikaze gukurikirana atakibacitse na kimwe ibiganiro cyangwa kwitaho kumenya mbega Manake Burundi bariko bakora iki. Ni Manake Burundi TV mu rugendo rw'umwubahwa asanzwe ari umwe mu basanzwe bahagarariye ikigo Manake Burundi, aho ariko arakora ingendo zigiye zitandukanye mu ntara zigize igihugu cy'u Burundi. Nimvo n'imvano yo guteza imbere umunyamwuga mvabwenge. No munsi yakoresheje inama aho yaganiriye n'abanyamyuga mvabwenge bo mu ntara ya Kirundo neza na neza, aho bayaze ku bibazo bimwe n'ibindi, mbere bakaba bagiriwe ko banakora n'amatora yo gushiraho indongozi zizobahagararira muri iyo ntara. Mwubahwa, tubahaye ikaze kugira ngo muyage ibi na biriya ku bijanye no kungene mwaganiriye n'abanyamyuga mvabwenge bo muri iyo ntara ya Kirundo. Ikaze cyane. Murakoze, ariko mbanze nshimire mwebwe abamenyeshamakuru ba Manake Burundi TV mukora mudahumeka kugira ngo dushire mu ngiro politiki ya leta mvyeyi, kuko murazi neza yuko nyene ishoboye umukuru w'igihugu yadusavye ko dutegerezwa gufasha kandi tukamushigikiza ibikorwa. Natwe rero muri Manake no muri Sopake ntitwicaye, turiko turakora. Mugabo kandi mbanze nshimire cyane abahejeje kuntora. Murazi ko mu matora yabaye ya Sopake Kirundo natowe 100%. Nkaba rero nkengurukiye bano twari kumwe muri ivyo bikorwa, mbere nkaba ngiriye ko ndabamenyesha neza yuko je ntazigera ndabahemukira. Ikigira kabiri, twayaze n'abanyamyuga mvabwenge bari hano bo mu ntara ya Kirundo, harimwo yuko tugiye gutsimbataza imico n'akaranga muri no ntara, kuko ifise umwihariko cane cane mu bijanye n'imico n'akaranga, ivyo twita culture. Murazi yuko hano dufise intore, dufise ibigabiro, dufise ikigabiro, tukagira imisozi yitwa Shinge na Rugero, tukagira ibiyaga umunani mu ntara ya Kirundo, aho mbere tugiye gutunganya ibikorwa vyihuta, ko abajejwe intwaro tugira Imana bakaba bavyumva. Murabona nk'uyu n'umuhanuzi wa mustanteri ajejwe ivy'imibano. Rero twe tukagira tuti ni vyiza cane ko tugira amahigwe intwaro ikaba yumva bino bikorwa turiko turakora. Mbere tukaba tugiriye ko dushimira cane nyakubahwa Buramatari w'intara ya Kirundo yaraduhaye uruhusha rwo gukorera ku mugaragaro. Twebwe tukabona neza yuko mu gihe tutoprofita ayo mahirwe canke tutofatirana, tuzoba turiko turihemukira twebwe ubwacu. Nkasaba rero abanyakirundo yuko baja ku kivi, nivyo nama ndabahamagarira. Hanyuma rero dushire imitwe hamwe, dushire uburyo hamwe, dushire inguvu hamwe, duteze imbere intara yacu, duteze imbere igihugu cacu. Murakoze.